Al agnul de glesie di Efeso scrivì: Chel che al à lis siet stelis te sô man drete e al cjamine framieç dai siet cjandelîrs d'aur, al dîs cussì: O cognòs lis tôs voris, la tô fadie e la tô fermece. Par chel no tu rivis a sopuartâ i triscj. Tu ju âs metûts a lis provis. Chei che a contindin di jessi apuestui e che no son, e tu ju âs cjatâts bausâts. Tu tegnis dûr e tu âs patît une vore par colpe dal gno non, cence stufâti. O scuen però rimproverâti che tu âs molât l'amôr che tu vevis tal imprin. Visiti alore di dulà che tu sês colât, torne in te e fâs ce che tu fasevis prin. Se no tu ti mendarâs, o vignarai jo di te e o cambiarai di puest il to cjandelîr. Tu âs però chest di bon, che no tu puedis gloti lis oparis dai Nicolaits, che nancje jo no pues concepîlis. Chel che al à orelis, che al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis. A di chel che al vinçarà i darai di mangjâ dal arbul de vite, che al è tal paradîs di Diu. Al agnul de glesie di Smirne scrivì: Il prin e l'ultin, che al jere muart e al è tornât a vivi, al dîs cussì: O cognòs il to patî, la tô puaretât, seben che tu sês siôr. E lis cjacaris di chei che si disin gjudeus e no son, ma che a fasin part de sinagoghe di Satane. No sta vê pôre di ce che ti tocjarà di patî. Ve, il diaul al sta par butâ in preson cualchidun di vuatris, par provâus. E o varês di tribulâ par 10 dîs. Ten dûr, fin ta la muart, e ti darai la zoie de vite. Chel che al à orelis, che al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis. Chel che al vinçarà nol sarà brincât de seconde muart. Al agnul de glesie di Pergamo scrivì: Chel che al à la spade uçade di dôs bandis al dîs cussì: O sai che tu sês a stâ là che al à la sô sente Satane. Distès però tu tegnis alt il gno non e no tu âs rineât de la fede nancje cuant che Antipe, il gno testemoni fedêl, al è stât copât de vuestre citât, côf di Satane. O ai però alc di dîti. Tu tegnis dongje int che e va daûr di Balaam e che e insegnave a Balac a fâ colâ i fîs di Israel, pocantju a mangjâ cjars sacrificadis ai dius e a lassâsi lâ a ogni sorte di porcariis. Tu 'nd âs ancje di chei che a van daûr de dutrine dai Nicolaits. Menditi alore, se no o vignarai li di te in curt e mi batarai cuintri di lôr cu la spade de mê bocje. Chel che al à orelis, che al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis. A di chel che al vinçarà i darai la mane platade e une pierute blancje, là che al è scrit un non gnûf, che no lu cognòs nissun, dome chel che lu cjape. Al agnul de glesie di Tiatire scrivì: Il Fi di Diu, chel che al à i voi tant che bore di fûc, i pîts tant che bronç lusint, al dîs cussì: O cognòs lis tôs voris, l'amôr, la fede, il servizi e la fermece. E o sai che lis tôs ultimis voris a son miôr ancjemò des primis. O ai però di dîti che tu lassis masse fâ a Jezabel, la femine che si fâs passâ par profetesse e che e insegne e e mene fûr di troi i miei fameis, sburtantju a fâ porcariis e a mangjâ cjars sacrificadis ai dius. Jo i ai dât il timp par tornâ in strade, ma jê no ûl savê di mendâsi de sô brute vite. Po ben, jo le sgnacarai suntun jet di dolôr, e chei che a fasin adulteri cun jê tune tribulazion tremende. se no si mendaran des voris che ur à insegnât jê. O coparai i siei fîs e dutis lis glesiis a savaran che jo o sei chel che al stage il cûr e il cjâf dai oms, e i darai a ognidun seont lis sôs voris. A vuatris di Tiatire, che no lais daûr di cheste dutrine, che no vês cognossût il font di Satane, come che lu clamin, no us metarai intor altris pês. Chel che o vês però, tignîlu salt par cuant che o tornarai. A di chel che al vinçarà tignint dûr fintremai a la fin des mês voris, i darai autoritât sui popui. Ju fasarà passonâ cuntun baston di fier e ju pararà a tocs tant che vâs di crep. Cu la stesse autoritât che mi è stade dade di gno Pari, i darai a lui la stele di buinore. Chel che al à orelis, che al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis.